Na, cov me nyuam, kuv yuav piav ib zaj dab neeg rau nej cov me nyuam mloog. Thaud mas, ib zaug no mas hais tias yog dab neeg no, tab sis thaud mas yog tsis yog dab neeg no, yog kuv txiv ntag, yog nej yawg ntag na. Mas kuv piav qhov no rau nej mloog na. No, kuv mas hu ua Ntxiag na, hu ua Ntxiag, Ntxiag Yaj, nyob Puv Swv, toj xeem Xav Khas, lub hiaj Xub Kuj, teem Xeem Las, nyob rau xeev Xeem Las, sab Nyab Laj qaum teb. Sab Nyab Laj qaum teb ntawm ciam teb Nyab Laj thiab ciam teb Nplog na. Kuv piav zaj dab neeg no qhia nej cov me nyuam thiab qhia rau tej tub tej ki tau kawm. Puag thaum ub uas kuv txiv xya kuv muaj 2 xyoos ntawd, yog xyoo 1973. Kuv txiv xya kuv thaum lub 5 hlis ntuj xyoo 1973. Thaum kuv txiv mus caws tsov ntawd mas kuv muaj li 2 xyoos ntau no kuv pog hais na, kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais na. Ces muaj muaj tsov, lub Puv Swv mas thaum muaj muaj tsov na, tsis zoo li zaum no na cov me nyuam na, dav li nyug ne, tsov ne, poj ntxoog ne. Mas cov laus hais mas tim toj ntxas ko mas lawv twb pom ob peb zaug poj ntxoog mas dhia dub vog no na. Mas ua teb los tsaus ntuj mas yeej tsis tau luag li tim zaum no tsev kawm ntawv ko na. Kuv piav qhia nej os. Ces muaj muaj dab muaj tsov ces thaum teb chaws ua tsov ua rog ces lawv nyob nyob ces lawv khiav lawm, tab sis thaum ub ces neeg tsawg tsawg. Ces teb chaws ua tsov ua rog, ua tsov rog Fab Kis ntawd, ces lawv txawm tab lais txawm tuaj muab lawv kuav mus xoom npam rau nram lub Xub Kuj na. Ces xoom npam ntawd tag ces lawv thiaj li rov qab los. Lawv thiaj rov qab los ces rov los rau Poov Npav ces los nyob Poov Npav, los nyob rau Xav Khas ces kuv txiv thiaj yuav kuv niam ces kuv pog tseem tsis coj kuv txiv raws kwv tij thiab lawm lauj. Kuv pog txawm muab kuv txiv coj los mus raws neej tsa rov qab los rau Puv Swv, ces lawv tsawg tsawg lawv los nyob ob peb nyuag yim ntshe muaj kaum ntau nyuag yim tab sis thaud mas niag neeg tsawg tsawg mas muaj muaj tsov. Ces saum laj Puv Swv ces tsov tau tau lub roob Puv Swv ko, lub laj Puv Swv ko mas kab du lug cuag kab twm thiab kab nyuj xwb. Ces kuv txiv txawj ntaus phom los lawm. Nws txawm ntaus tau ib rab phom loj, loj nkaus li uas caj npab no. Ces yog no yav kav hlau no mas tseem nyob pem ntawm phub tsev na. Mos txwv luaj nkaus ntiv tes xoo os, ntim tshuaj mas ib laj ntau hauv na. Ces nws txawm coj mus caws ces rab phom ntawd mas piav qhia nej na, tshuav ib los na, nram lub taub mas nws ua zoo li rab hneev mas nws muab ua tus nta hneev rau, mas ua tus dauj daug rau mas nws mam li ua tus nta hneev rau sam hlua rau ib yam rab hneev mam muab caws. Ces coj mus caws tom roob txoj kab tsov ko lauj. Ces caws tau muaj peb hmos xwb ces thaum tshav ntab ha luas ces rab phom txawm nrov poog vag no tom roob Puv Swv tuaj lauj. Ces kwv tij neej tsa sawv daws txawm hais tias, Qhua yim rab phom nrov lawm as, ntshe yog muaj nqaij los tiag pob no. Ces kaj ntug ces kuv txiv thiaj yaum kwv tij neej tsa, cov yawm yij dab laug kwv tij kwv npawg lawv thiaj mus taug qab. Mus taug qab ces mus txog ntawm lub tsev phom ko ces rab phom ya los ntaus lub tsev ko piam tas lawm. Rab phom raug cov xyoob txhiav ko tu mus deb nkaus li peb lub tsev no muaj yim thiav, raug cov txhiav tu tag rau tom qab. Ces kuv txiv thiaj li lawv thiaj li sawv daws mus muaj xya yim leej li xwb, kuj tsis coob luaj twg. Peb tug yawm yij thiab uas peb tug yawm txiv thiab uas cov dab laug, ob tug dab laug thiab lawv thiaj mus txog tom roob ces lawv muaj xya yim leej li xwb, tsis muaj 10 leej li. Lawv thiaj taug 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 qab mus ces kuv txiv txawm khaws tau ib daim pob txha tsov qhov rab phom mus raug na, khaws tau daim pob txha tsov lub ob nti coj los tso rau hauv lub hnab suab pob lawm. Ces taug taug pem roob ko nqis rau nram tiaj uas zaum no tim theem tiaj uas lawv Hmoob Teev Lav tuam lub qhov dej puag pem ib nta toj koj cov los hauv lawm, ntawm tsob kaus nywj loj loj lawm pem zaum no uas luag lawv nyob ko na. Ces txog theem tiaj qhov lawm, ces tus tsov los pw ntawd lawm ces lawv twb hnov tus tsov nyooj nyooj zoo li muv doom ya lawm ib txhia tias, lawv ceev faj os, muv doom ya qhov twg tuaj ni no tab kuv txiv txawm ua ntej lawm. Ua ntej ces tej mus txog ntawd ces twb hais tias ceev faj no tab sis mas ntshe yog muab daim pob txha tsov tso lub hnab suab pob lawm. Ua cas hnov nyooj ib zaj ces nrov rhuaj tuaj ces kuv txiv tig hlo xwb ces tib khaws kuv txiv txhais ncej puab luag zog. Kuv txiv ntog ib teeg khwb rwg ntxi rau hauv ces tib khaws lub hnab suab pob chua ntia pov tseg. Ces txawm tib khaws kuv txiv txhais caj npab ces kuv txiv thiaj li tig hlo qw ib suab, tus tsov thiaj li tso plhuav tseg tus tsov no tib cuam ya dua nram cov hav xyoob lawm, cov hav xyoob txhiav lawm. Ces yawg no uas peb yawg Txawj Nplhaib ntawd thiab yawg Zoov Kos thiab yawg Zam Pov thiab uas yawg Suav Zeb cov yawm yij dab laug ko lawv thiaj li hu, Dab Koos, koj ua li cas? Dab Qhuav Yim, koj ua li cas lawm os? Kuv nyob nram no no. Ces lawv thiaj li tuaj muab kuv txiv kwv los tsev. Kwv los tsev ces coj los txog tsev ces lawv thiaj coj kuv txiv los tu tau peb lub hlis nkaus na, txhais ncej puab na. Mas nej tsis pom, yawg tuag ua ntej lawm nej tsis pom yawg txhais ncej puab mas plaub lub qhov kaus tsov. Ua tshav ntuj los nag mas tseem ua nag huam ua tshav huam na. Mas plaub lub qhov kaus tsov, muaj ob lub mas me, muaj ob lub loj, zoo nkaus li cov txiv neej Hmoob los yog cov poj niam Hmoob rog rog es lub ntiv ntaws li ntag los nej tsis paub zoo ntawd na. Ho ntawm caj npab mas tau ob lub tab sis me. Ntawd mas yawg txhob ntsia tus hniav tooj mas ntshe thaum kuv txiv tig mus hu ntawd mas mus qw tus tsov ko mas tus tsov pom tus hniav tooj liab ploog mas ntshe tus tsov thiaj li quaj ib suab mlaug no mas tus tsov thiaj tib cuam ya lawm no na. Mas raws li kuv txiv piav mas kuv txiv tham qhia kuv li ntawd, thaum ntawd mas kuv hnub nyoog muaj 2 xyoos kuv nyuam qhuav mus kev tawv toov xwb. Mas loj hlob tuaj mas yus twb tsis paub mas tias, txiv, cas koj txhais ncej puab zoo no no mas yus pheej muab ntiv tes lij yawg ob lub qhov kaus tsov ko. Tab sis mas thiaj loj hlob tuaj mus ces thiaj tias yog tsov tom no mas kuv txiv mas tsov tom ib zaug li ntawd os. Thaum nyob lub puv swv mas muaj muab li nyug los quaj ib zaug los kuj tuag ib zaug, tuag ib tug neeg li. Peb plaub xyoos los quaj ib zaug mas tuag ib tug neeg li mas. Li nyug los quaj pem uas cov ntoo xeeb uas zaum no yawm txiv Tooj Vwm lawv nyob ko. Tsov yuav tom nyuj tom twm los kuj los ntawd, los ntawm cov ntoo xeeb ko. Mas tsob faj khaum loj loj mas zaum no tseem nyob na, nej mus pom txi txi txiv es nej mus noj noj na, ho cov ntoo koog ntoo ko mas thaum cov laus muab txi ua dab teb dab chaw no mas cov ntoo xeeb mas tsis zoo txi na, ntoo xeeb na. Tsov yuav tom nyuj tom twm mas thaum mas tsov mas twb los ntawm ko xwb. Dev tom tsheej tag hmo dev tom cuag nkaus li dev tom dab tsi tom nyuj tom twm tog tsev mas tag kis mus xyuas pem mas tsov mas twb los khawb av pem ko, los ua tsaug pem cov ntoo xeeb ko xwb. Mas cov ntoo xeeb ko mas nws tsis zoo txi, tsis zoo txi ua xeeb pov zos tab sis nws tsis yog na. Xeeb mas ntoo xeeb mas txi dab teb dab chaw ko mas txi tom neeg xwb. Li Nyug yuav los tos ib tug neeg kuj los tsaws cov xeeb ko quaj. Ob peb suab tas mas ya mus tsaws pem puag tim qab tsuas los yog pem qaum tsev ko, cov ntoo loj loj ko mas mam mus tuaj pem quaj mas hu xwb. Tuab tuab phom rau mas nws mam ntsiag tab mas Li Nyug los quaj mas dev mas tom ntshoo nrooj Li Nyug quaj mas Li Nyug quaj Yus npau suav yog tias koj tsis nco qab hnov, koj tseem pw ib txhia hnov ib txhia tsis tau hnov ib yam, yus tseem hnov mas yus yeej ua npau suav toog tias tus twg hu kuv ni no ntag. Mas ntshe yog thaum ub cov laus pheej hais dab neeg li ntawd ntshe yog muaj li thiab tiag cas lub zos Pus Swv mas ib txwm yeej ua nyeej tsis zoo li. Mas tsuav yog Li Nyug los quaj lawm mas ua cas ua li xwb, twb phais muaj xwm twb puas neeg xwb na, tsis hais tus laus tsis hais tus hluas tsis hais me nyuam yaus li. Mas xyov yog ua li cas peb lub zos Pus Swv mas tos tias peb tsis nyob, peb khiav nyob rau puag nraum Laj Muas no los vim yog zoo li ntawd na, qhia nej cov me nyuam na. Dab neeg thiab lus tham, lus neej neeg mas kuv tham li no qhia nej xwb, luag tej los luag hais dab neeg os, kuv mas kuv hais neej neeg na.